Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan na i gareja on, sonai homa na i rumah. Goran ni mingguta ai ma Rogate. Topikni, markuasa do tonggo ni halak parpintor. Buka hita ma parmingguanta, ibere hanami panorang untuk bersaat teduh. Amin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 202, ayat 1 das hubani ayat 3. Bani ayat 3 riap hita jongjong. Ungkaplah bana ma jenges. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, dilo-dilo do ahu Bamu, tarolos ma Ham roh bangku, tangar Ham ma sorangku sanggah dilo-dilo ahu Bamu, daskon dahupa ma tonggongku i lobeiMu, anjaha pamatang ni tanganku songon galangan bodari. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na tongtong sirsir manangihon tonggonami. Idop ni uhurMu do na mambahen boi hanami marhasadaon, marsombah janah martonggo Bamu bani panorang on. Ibagahkon AnakMu do, atap aha pe sipindoannami Bamu, marhitei goran na ibagas haporsayaon. Sai na bereonMu do in, halani ai holong ma ateiMu, lambin ajari Ham ma hanami martonggo padaskon pangindoannami hu Bamu, romban humbani harosuh ni uhurMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 305, ayat 1 tambah ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopoton hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami, na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeiMu, mansopothon dosa na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang paduli humbani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Ulang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami, hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age be padan ni dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, sasap haganupan dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 386, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah hape haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na maraon na marmangit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni lagu rohani, Ondos Ganupan Bani Tuhan. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukang ni in. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Jadi ra pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni in. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pingkiranmi, ai bani Tuhan honsa do ganupan, sai marondon ma hita ganup. Ulangi hita humbani ayat na parlobei. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukang ni in. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ge ra pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni in. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Warta Jemaat atap Tingting Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS Pamulang, Resort Cikoko. Songon Tingting na parlobei ai ma sipartugas ibadah Minggu sadari on, ai ma pengkhotbah Pendeta Suardensius Purba, paragenda Sintua Risjon Abdi Damanik, sibasa doding Sintua Elida Simarmata, galangan Sintua Roh Dearni Sinaga pakon syamas Inang Nika Saragih, tingting syamas Krisman Girsang, pemerhati Sintua Inang Lesti Sinaga, organis Bapak Paskamen Damanik, singers Bapak Jabagus Damanik pakon Bapak Maruli Purba. Untuk ibadah tanggal 26 Mei 2022, ai ma pengkhotbah Pendeta Hendrik Barus, paragenda Syamas Hengki Tondang, sibasa doding Syamas Lisbeth Purba, galangan Syamas Gema Saragih, pakon Sintua Rosen Sinaga, pemerhati Sintua Andi Damanik, organis Sintua Sadarman Purba, singers Bapak Efrin Purba, pakon Sintua Radon Purba. Kebaktian untuk tanggal 29 Mei 2022, ai ma pengkhotbah Pendeta Mercy Anna S, paragenda Sintua Jonansen Damanik, sibasa doding Syamas Friandi Sinaga, galangan CST John Lam Damanik pakon CST John Delvin Saragih, tingting Bapa Sintua Edu Purba, pemerhati Syamas Dohan Damanik, organis Bapak Apri Purba, singer Inang Sulasti Saragih pakon Inang Trinora Saragih. Waktu ibadah tanggal 26 Mei jam 10, tanggal 29 Mei jam 10 holi. Sipartugas sekolah minggu untuk kelas A, pelayanan khotbah, ai ma untuk tanggal 22 Mei 2022, khotbah Esther Purba, untuk tanggal 29 Mei, Esther Purba, boleh. Pujian Belinda Damanik, untuk 29 Mei, Esta Saragih. Kelas B, ai ma khotbah Sintua Roseni Sinaga, tanggal 29 Mei, Inang Tonggo Damanik, pujian Devi Tambunan, untuk 29 Mei, Clara Damanik. Kelas C dan D, pengkhotbah Syamas Lisbeth Purba, pujian Ervina Sumbayak, untuk tanggal 29 Mei 2022, khotbah Priscilla Sumbayak, pujian Esta Saragih. Tingting sipamasaon, persembahan ibadah. Untuk galangan atau persembahan ibadah minggu kepada jemaat yang beribadah di rumah dapat dilaporkan dan disampaikan kepada bendahara jemaat, yaitu Bapak Syamas Gema Sumbayak, dan atau transfer melalui rekening BNI nomor 0908737679 atas nama Gema Hatiha Soterio. Na paduahon, partumpuan Inang Resort. Telah diterima surat dari pengurus seksi Inang Resort Cikoko untuk acara partumpuan Inang Resort sisahali 3 bulan na paduahon. Ai ma pada hari tanggal 22 Mei 2022 mulai jam 15 WIB, bertempat Gereja GKPS Pamulang, na mangidangi Gereja GKPS Cikoko. Acara dilaksanakan offline dengan agenda yaitu kebaktian, warnasari, dan lain-lain. Dihimbau kepada semua seksi inang untuk mengikuti acara ini. Na patoluhon, ibadah Youth Ministry. Pada hari ini mulai jam 16 WIB akan dilaksanakan ibadah Youth Ministry GKPS Distrik 7 melalui YouTube GKPS TV dan offline di GKPS Bekasi. Kepada na maposo GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara yang dimaksud. Na paopatkon, PA Seksi Inang. Pada hari Rabu 25 Mei 2022 akan dilaksanakan PA Seksi Inang GKPS Pamulang melalui aplikasi Zoom mulai jam 18 WIB. Bertugas ai ma renungan Pendeta Alex Sitopu, paragenda Inang Susi Lestari Tondang, siboan doding Inang Sintua Roseni Sinaga, doa syafaat Inang Liskia Hutapea. Dihimbau kepada semua anggota Seksi Inang untuk mengikuti acara ini. Na palimahkon, sermon GKPS Pamulang. Pada hari Rabu 25 Mei 2022 akan diadakan sermon GKPS Pamulang melalui aplikasi Zoom. Kepada semua anggota majelis, majelis emeritus, calon majelis, pengurus seksi, pengurus sektor, si partugas ibadah Minggu pakon partonggoan untuk dapat mengikuti sermon dimulai pukul 19 WIB. Na paonomhon, partonggoan GKPS Pamulang. Pada hari Jumat 27 Mei 2022 akan dilaksanakan partonggoan GKPS Pamulang. Na parlobei ai ma sektor sada, tuan rumah keluarga Bapak Remaja Sitanggang, parambilanni Sintua Sadarman Purba, paragenda Samas Lisbeth Purba, sibasa doding Salon Sintua John Delvin Saragi, parmahan na madear Bapak Suhendri Saragi, doa syafaat Inang Donna Damanik. Partonggoan untuk sektor 2, bani hari Jumat 27 Mei 2022, ai ma tuan rumah keluarga Bapak Sintua Udin Purba. Parambilan Pendeta Hendrik Barus, paragenda Sintua Roseni Sinaga, sibasa doding Sintua Victor Purba, parmahan na madear Bapak Benyamin Damanik, doa syafaat Bapak Sintua Mardin Purba. Untuk selanjutnya, doa pagi GKPS Pamulang. Pada hari Sabtu 28 Mei 2022 akan dilaksanakan doa pagi GKPS Pamulang dimulai jam 6.00 WIB melalui Zoom. Dihimbau kepada jemaat GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Berikutnya, partonggoan Bapa Resort dan perlombaan catur dan bola voli. Telah diterima undangan dari pengurus Bapa Resort untuk melaksanakan partonggoan 3 bulanan Bapa Resort dan perlombaan catur dan bola voli yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 28 Mei 2022 di Bumi Perkemahan atap Buperta Cibubur tene, mulai jam 8 WIB. Tugah-tugah berita pusok ni uhur. Na parlobei, domma marujung goluh Bapak Januarinson Saragi, ai ma orang tua na hinaholongan ni keluarga Bapak Bob Morgan Purba, Inang Ervina Saragih pada hari Senin 16 Mei 2022 i Pematang Siantar. Na paduahon, domma marujung goluh Inang Lenseriana Purba, ai ma orang tua na hinaholongan ni keluarga Jaberdin Tuaraja Purba, atap orang tua ni Inang Imelda Sumbayak pada hari Jumat 20 Mei 2022 di Pematang Siantar. Na paduahon, galangan dan banggal ni uhur. Dengan ini diinformasikan kepada kita semua tentang peruntukan galangan dan BNU di GKPS. Na parlobei, galangan pertama untuk kantor pusat, galangan kedua jemaat, galangan ketiga kas resort, galangan keempat na marujuan. Bagian B ni, persembahan bulanan dan BNU untuk kas jemaat, pembangunan diakonia sosial, parhorja kuria, atap guru sekolah minggu, pemusik, kas resort, bantuan sosial, kas pusat GKPS, Janding Simalungun, sekolah pendeta, dana pensiun pendeta, panti karya atap BKM, pembangunan pusat, atap idop ni uhur, dan lain-lain. Kepada jemaat yang hendak menyampaikan galangan persembahan bulanan dan banggal ni uhur dapat menyampaikan kepada bendahara jemaat dan atau pengurus sektor. Na patoluhkon, iuran BDS diakonia per keluarga. Dihimbau kepada jemaat untuk dapat menyampaikan kewajiban sebagaimana telah ditetapkan, yaitu iuran per keluarga untuk kas BDS sebesar 20.000 per bulan, 20.000 per bulan. Nah, boi do homa dicicil tene. Atap 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, dear anggo sahali satahun tene. Dan dapat disampaikan kepada bendahara tim BDS atap boi ma transfer ke rekening bendahara BDS nomor 0324492631, Bank BNI, atas nama bendahara BDS ai ma Inang Samasnika Samuria Saragih. Na paopatkon, jumlah kehadiran. Ibadah Minggu tanggal 15 April. Na hadir bapa 35, inang 37, na maposo 15, jadi jumlah ni haganup ditambah Zoom tene 87 halak. Untuk sermon pamulang, bapa 13, inang 8, berjumlah 21, tetap melalui Zoom tene. Partonggoan sektor 1 yang hadir bapa 15, inang 12, jumlah ni 27. Partonggoan sektor 2, bapa 12, inang 12, total ni 24 halak. Pokok-pokok doa na parlobei ase iboan hita ibagas tonggonta tene. Ai ma na parlobei Inang Febranita Purba atap Nyonya Bapak Rolindo Saragih dalam proses pengobatan sakit kanker payudara, ai ma di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Na paduahkon Bapak Polen Saragih dalam perawatan di Rumah Sakit Permata Pamulang. Na patoluhkon Grace Payola Siahaan atap boru ni Inang boru Pakpahan, niombah ni Beraliuh Siahaan, proses pemulihan di rumah. Yaitu Bapak Sintua Argo Insam Saragih dalam proses perawatan pemulihan di rumah. Na palimahkon Bapak Sintua Oksen Saragih, orang tua ni Rolindo Saragih. Na palimahon Inang Septinar Simanjuntak. Na papituhkon Bapak Henry Purba. Pawaluhkon Inang Sarlina Purba. Pasiahkon jemaat yang berbadan berat dan dalam pemulihan, pergumulan. Pasapuluhkon pemuda-pemudi yang mencari pekerjaan dan yang mencari jodoh. Yang ke-11, jemaat yang berulang tahun dalam tahun ini. Ke-12-kon, jemaat yang berulang tahun perkawinan di dalam minggu ini. Pengurus harian Majelis Jemaat dan Majelis Jemaat Pamulang mengucapkan selamat kepada ulang tahun dan ulang tahun perkawinan kepada, ai ma na parlobei, jemaat yang berulang tahun kelahiran, ai ma Bapa Sintua Andi Thomas Damanik, Bapa Bob Morgan Purba, Bapa Hoken Apandi Saragih, ai ma niombah ni Bapa Apri Purba, na paopatkon Inang Melda Herawati Saragih, atap Nyonya Sintua Jaberdin Tuaraja Purba. Sonai homa jemaat yang berulang tahun perkawinan, ai ma humbani Sintua Andi Thomas Damanik pakon Inang Diana Aristi Purba. Tingting parduiton, duit na masuk ibagas minggu on bahatni 3.856.000 rupiah. Duit na kaluar bahatni 1.154.830 rupiah. Jadi saldo das bani sadari on ai ma 21.142.584 ribu rupiah. Nai ma tingting pakon sipamasaon, ase martonggo ma hita. Hulak-hulak hanami mangkatahon terima kasih Bamu Tuhan, hanani tongtong do ibere Ham hanami panorang. Domma tongon ipasah hanami tingting pakon sipamasaon na dong i kuriaMu. Tongtong ma pasu-pasu Ham Tuhan, terlebih ma humbani na marugas, humbani ari parnaikMu pakon minggu na roh on Tuhan. Ham sidea haganupan, ase boi hanami mandalankon tugas pakon tanggung jawab nami. On ma tonggo pakon elek-elek nami, marhite-hite AnakMu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Sonari tangar hita ma persembahan koor seksi inang kuria on. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Paima itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 307, ayat 1 das hubani ayat 2. Bani na martonggo ahu hu-Bamu, o Tuhanki, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitaronon-Ni, seng rosuhku pasaudonku, hita rosuh-Mu, Tuhan. Atap aha husurahon na dear bai goluhkon, baen Ham ahu pambalosi bani ganup rosuh-Mu, mangaruhon haporsaya, megaleng pe uhurhon, seng rosuhku pasaudonku, hita rosuh-Mu, Tuhan. Sada hita ibagas tonggo. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Horas ma hubanta. Sonai homa age nasiam, hasoman sahaporsayaon, na mengikuti ibadah on lewat live streaming i rumah atau Zoom. Horas ma bani nasiam haganupan. Pos uhur, hadir do Tuhan janah manumpak mamasu-masu do Naibata. Atap ija pe hita na beribadah dua barang tolu halak, ijin do ahu hadir nini Tuhanta. Haganupan nasiam na hinaholongan, age pe namin sasintongni ma bahat na mananda ahu ijon kan. Tapi bahat do mungkin homa ni na lape mananda. Nah, anggo goran nami nongkan domma isobut siparambilan ai. Pendeta Sudiarlensius Purba, na hotop isobut populer, S.A. Purba nini tong. Ya. Janah memang ulang salah au domma dua hali au martugas ijon. Ya. Jadi artini age pe baru gareja on, anggo sanggah lape, sanggah rencana dope on, masih dalam bentuk ikatan dope na buron atene. Ya. Hanami domma gabe pandita i Resort Cikoko tahun 2000, 2005. Ya, jadi sasintongni sejarah laho pajongjongkon on tangkas dibotoh hanami bani panorang ai. Janah pindah hanami hu Bekasi, Resort Bekasi, tahun 2005, nah, ijai ma ipasaut on jongjong. Janah pembangunan ni gereja on anggo lang salah hanami sanggah i Batam ma hanami. Ai ma tahun 2010 atene, 2010 ke atas lah begitu. Ya. Dibangun gereja on, malas uhur bani parjongjong ni kuriata ijon. Janah inang i rumah boru Damanik. Ai ma pala boto ni na maragenda nongkan ai. Ai sarupa ma Damanik ni nasida ai. Ya, jadi anggo niombah domma adong tolu, sada domma marrumah tangga, dua nari lape, janah domma banggal haganupan domma dewasa, siangkian sonari domma dosen i Flores, ai ma bani perguruan tinggi ni Katolik, domma ijai martugas, janah tonggoh hita. Mudah-mudahan domma adong rencana tahun depan bani bulan Januari kemungkinan ia domma marrumah tangga. Tapi si dalahi on, si di tonga, lang ope. Domma kuliah, namin ia domma S1 bani ekonomi, tapi sonari mulak ia use kuliah laho mambuat hukum nini. Alani lebih tepatan do au bagian hukum nini. Nah, jadi kuliah ma sonari use kembali i Unkris. Ai ma semester 5 ma sonari on. Jadi tonggoh nasiam ma tene. Anggo hanami pelayanan nami sasintongni domma emeritus, anggo menurut organisasi ni GKPS, alani 60 tahun pensiun ma. Di hanami domma pensiun sasintongni. Bani tahun na salpu, atene, ya, ma pensiun. Janah domma ilepaskon hanami humbani hapanditaon secara organisasi gereja bani bulan Januari na salpu i Pematang Siantar. Jadi anggo rumah sonari dopo si pensiun, domma i rumah ni pribadi. Lo, lang be rumah resort be. Alani domma lepas haganupan ai. Ai ma i daerah Cimanggis on, Cimanggis Depok, atene. Domma daerah Depok ma namin sasintongni ai. Ai ma lebih dekat ma hanami sonari hu daerah Cibinong sasintongni. Ya, jadi ai ma ni uhur sedikit perkenalan, anggo dong koto kenari lebih hita marsiahan. Halo. Anggo dong ijon mantan par-GKPS Kebayoran, saya yakin banyak di sini pasti matandai hanami. Halo, apalagi parsalemba ni osan inangko dong ijon. Halo, itandai ma hanami kan ai do. Ai pe anggo hurang komat ko marbuali hita sanina. Halo, porhanger taon, ope itandai do au, tangkas do itandai on. Halani on se lang pitah halani sanina ibagas gereja, memang on keluarga do homa. Halo, jadi boi sahali tondong, tondong do ningku tong. Nah, tapi boi do homa nia, tung ia kata tulang do ningku ma hubakku. Alai dong do dalan ni ai haganupan. Jadi, ijon do ma saninangku sintua Victor, ya. Nah, pakon na legan haganupan on atene. Janah malas tumang uhur nongkan ai adong sada ijon PHMJ-ta, anak ni pandita. Ya, ai ma marga Sumbayak. Ise do goranmu ge, Bapa? Ya? Gema Sumbayak. Anak ni pandita. Ya, abangku dope bapak ni on. Ai ma na marujung idingat hita i Malang. Ya, jadi sedo apala ai na sot patorangku, tapi au asal adong ma ini hubungan darah hubani pandita mintor songon na aha do pangahapku, aha do goranni, marubah, marbeda. Ya, halani mintor huahapkon do anakku sandiri. Halani marbanggal ibagas galangan ni kuria in, marbanggal ibagas tonggo, marbanggal ibagas ai ma Tuhan in. Jadi ai ma nongkan ai huahapon hubani bendaharanta ijon, malas uhur Bapa, saya yakin dengan kehadiran ni anak pandita ijon, pelayanan melalui PHMJ semakin giat i tongah-tongah ni kuriata ijon. Ai ma pangarapanku, halani anak ni pandita ia. Jadi tena lagi apa nasiam on, tondong nami ijon, pimpin na legan, boi do marbeda, tapi anggo ia memang botul huahapkon do. Age pe PHMJ anakku do huahap. Karena memang ai ma ahap na dohor ai hubani keluarga besar pendeta atene. Ai ma nini uhurhu, hita ganupan nasiam na hinaholongan, hata ni Naibata ambilan banta sadari on, masuk ma hubani ambilan. Jakobus 5. Jakobus 5 ayat 13 das hubani ayat 18. Ai ma bani minggunta sadari on, Minggu Rogate. Ayat 13 das hubani 18, sonon ihatahon ijai nasiam hasoman, irik-irik hita ase hubasahon. Anggo adong na marsitaronon i tongah-tongah nasiam, martonggo ma ia. Anggo adong na marmalas ni uhur, idodingkon ma doding puji-pujian. Anggo adong na boritan i tongah-tongah nasiam, idilo ma sintua ni kuria in, ase itonggohon, anjaha iminaki ia ibagas goran ni Tuhan in. Jadi paluahon ni tonggo haporsayaon in ma na boritan ai, anjaha pajongjongon ni Tuhan in ma ia, anjaha sasap ma dosani, anggo adong ihorjahon. Ai pe, marsisopotkon dosani bei ma nasiam, anjaha marsitonggoan, ase malum nasiam. Na margogoh tumang do pangkorhon ni tonggo ni halak parpintor, anggo ihabujurhon. Jolma do si Elias, sabiak pakon hita. Pongkut do ia martonggo, ase ulang roh udan, gabe seng roh udan i tanoh in 3 tahun 6 bulan dokahni. Dob ai iulaki ma martonggo, gabe ibere langit in ma udan, anjaha ipantubuhkon tanoh in buahni. Amen. Sibarjai ma das ni hata ni Tuhan hubanta bani panorang on. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, songon isobutan nami nongkan, minggunta sadari on igoran do ai Minggu Rogate. Artini martonggo ma, martonggo, berdoa, berdoalah. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, doa tidak terpisahkan daripada kehidupan kekristenan. On ma anggo ibasa nasiam Bibelta on. Ibasa hita Bibelta on nasiam hasoman, di dalamnya penuh bahat jumpah kita tonggo ataupun doa. Itu artini memang lang terpisahkon tonggo ai humbani haporsayaonta. Lang terpisahkon tonggo ai humbani kehidupanta. I lobei-lobei ni Tuhan in. Ai do mambahen ase ongga do ihatahon bapanta Bapak Martin Luther, tokoh reformasi ai, mangkatahon, bahasa tonggo ai iibaratkon do ai songon napas humbani goluhta on. Anggo lang be marnapas, na mahua nama nai? Bangke. Matei nama nai. Nai ma homa age tonggo on. Anggo lang be martonggo halak na porsaya in, sama dengan dos ma ai. Iya, nasiam hasoman. Matei ma haporsayaonni ai. Ai ma na hinatahon ijai Rogate ai na somasoman. Tapi ongga do ibaen sada penelitian domu hujon oleh sada seorang guru agama, sanggah mangajar ia nini sonon. Dia pernah bertanya kepada muridnya, "Jikalau saudara sedang mengalami pergumulan masalah dalam hidupmu, lalu apa yang saudara lakukan?" Ini itawarhon guru on do tolu jawaban ni sipilihon. Na pertama nini, marusaha laho mansalosehon masalah ai. Na paduahon, manelepon hasoman na dohor bangku. Na patoluhon nini, ai ma martonggo. Janah dob itawarhon sungkun-sungkun ai, jawaban ai, na ija do ipilih nasiam? Humbani jumlah ni murid na sekian orang, lebih kurang 40, nini ijai mangkatahon, bahatan ma sidea na mangkatahon marusaha laho mansalosehon masalah ai. Bagus sasintongni. Janah na paduahon adong na mamilih, tidak begitu banyak. Ai ma mangindo pangurupion hubani hasoman, halani hutelepon ma ia ase roh mangurupi au. Dan hanya dua orang dari sekian orang tadi, 40, hampir 40, murid ni ai na mangkatahon, "Saya terlebih dahulu berdoa, memohon hubani Tuhan." Aha do na sihol buaton ijai na siamasoman? Itu mau menyatakan kepada kita bahwa memang masih banyak orang bani keluarga ni murid-murid ni ai, ataupun paling tidak belum tertanam dengan baik, belum diajarkan dengan baik di tongah-tongah ni kehidupan ni, bahasa doa itu penting ibagas goluh ni. Nah, do nani jemaatku i GKPS Pamulang on, nini uhurhu sanggah na mandaskon ambilan on au. Anggo ibaen pilihan sonai ai, na ija do na parlobei, na utama? Apakah sudah mengutamakan doa di dalam kehidupan ini? Nah, do porhanger nami. Domma mangutamahon tonggo hita ijon di pesta on, Pamulang on. Iya, artinya na siamasoman, na sihol hatahononku, doa itu yang paling penting. Seperti tadi katakan, tanpa doa imanmu sudah mati. Apalagi na siamasoman, ibotoh hita do tangkas. Kehidupan kita di dunia ini tidak terlepas daripada masalah, pergumulan, sitaronon, penderitaan. Istilahku gati sobut, suka dan duka itu pasti akan kita lalui. Malas ni uhur, pusok ni uhur, maningon ibolus hita do ai, lang adong na lang mambolus ai. Na siamasoman. Nantuari mangajari do au bani PA Inang i kuriata GKPS Cibinong. Janah ijai iangkat soal itangihon Jahowa do tonggo ni si Salomo. Tokoh Salomo. Dia adalah sama seperti kita ini. Orang percaya yang dekat, yang takut akan Tuhan. Dan ciri khas daripada seorang yang takut akan Tuhan, yang beriman kepada Tuhan, contoh Salomo bani panorang ai. Jikalau dia membuat sesuatu rencana di dalam kehidupannya, anggo laho merencanahon sesuatu ia, nasiam hasoman, parlobei do ia manonggohon hubani Naibata rencanani ai. Dingat nasiam do sebelum ia hundul i hotak harajaonni ai, i istana gabe raja, parlobei do ia roh hubani Naibata martonggo, mangindo. Dia tidak akan melakukan sesuatu tanpa berdoa lebih dahulu. Naha do hita? Bahat rencanata i tonga-tonga ni goluh on. Atap na mintor ihorjahon hita do songon i, rencanahon hita, horjahon selesai. Dan yang kedua, Salomo itu figur yang bagus. Setelah dia melakukan, melaksanakan rencananya itu, setelah berhasil, setelah selesai, lalu dia berdoa, mangondoskon ai hubani Jahowa. Dob salosei rumah panumbahan ai ibangun si Salomo, roh do ia martonggo hubani Jahowa mangondoskon rumah ai. Nah, artini, nasiam hasoman, awal dan akhir daripada sesuatu rancangan ibagas goluhni selalu di dalam Tuhan, nasiam hasoman. Naha do hita? Ai mase itokankon do selalu, nasiam hasoman. Dob puho hita, sebelum sikat gigi, sebelum marmasak inang on hu dapur, sebelum bapa on manginsop, anggo panginsop do ia. Kan bahat do panginsop hita ijon? Bahat do. Anggo boi, ulang manginsop be, ai ma polusi on do matinggi. Tapi anggo lang homa tarhorom, itoruskon ma, tapi jaga ma kesehatanni. Bahkan sebelum dia melipat selimutnya, martonggo do lobei hubani Tuhan in. Borngin pe sonai. Dob mangujungi aktivitas ni horjani, paima tibal ia bani podomanni, martonggo do ia hubani Jahowa, martarima kasih, mangondoskon haganupan ai. Itulah Salomo. Bagaimana kita sebagai orang Kristen? Contoh tadi, penelitian tadi, masih banyak yang belum melihat dan mengingat bahwa doa itu adalah hal yang utama dan hal yang penting dalam kehidupan ta on. Janah ai do na patangkas ni si Jakobus age bani ambilanta on. Pentingnya berdoa itu ibagas goluh on. Haganupan nasiam na hinaholongan. Banyak orang Kristen mengawali tidak berdoa, mengakhiri pun tidak berdoa. Tidak tahu kapan dia berdoa, kecuali mungkin anggo sanggah borat tumang ma baru. Sekecil apapun berdoalah. Nini bapanta Martin Luther yang mengatakan ora et labora. Berdoa sambil beraktivitas. Ase bani nasiam guru sekolah minggu, lang hatong ajarhonon hubani sekolah minggu be tolu hali martonggo. Laho modom, puasa, laho mangan lang. Artinya setiap saat kita harus berdoa. Berdoa artinya membuka komunikasi dengan Tuhan. Berkomunikasi dengan Tuhan, marsaor pakon Tuhan. Ase na martonggo ai hape, mamuji pasangkon Tuhan do homa ni ai, jadi lang pitah mandoding. Na mamuji Tuhan. Martonggo pe mamuji Tuhan do ai. Berkomunikasi dengan Tuhan. Dong ongga sungkun-sungkun sonon. Pandita, ai mase pala hita mangindo hubani Tuhan, kan ibotoh Tuhan ai do aha na porlu banta nini. Iya kan? Ibotoh do porlu banta, mase pala ipangindo hita nini. Tongon, ibotoh do, Naibata kan si mahatau do. Iya kan? Dia tahu apa yang kita butuhkan. Tapi Tuhan mengatakan, pangindo ma, mintalah. Apa yang mau dikatakan oleh Tuhan di sana? Bukan berarti Dia mengatakan, "Saya tidak tahu apa yang kau minta." Tapi Tuhan mau mengajarkan kepada kita, mendidik kita supaya dewasa. Supaya tahu meminta apa yang kita inginkan. Aha na ibutuhkon hita, kan ibotoh hita do patorangkon ai. Na lang ibotoh ham, horja ni Tuhan ma ai. Iya kan, ai do na sihol ni ai, hatahonon ni ijai. Bukan Dia tidak tahu. Tapi ase ibotoh ham do mangindo na porlu bamu. Dong ongga sada parsahapan nini sonon, bani sada keluarga nini. Adong niombah ni dua. Jadi, niombah sianggian on, selalu dia meminta kepada bapak orang tuanya. "Ma, Pak, aku mau ini. Aku mau ini." Asal mangindo nini ibere orang tua ni on. Jadi bani sada panorang ro ma anak na sikahanan on mangkatahon, "Bapak ini, mama ini tidak adil," nini. Kenapa? Kalau adik itu meminta, diberikan selalu apa. Asal ini katanya diberi, asal ini diberi. Tapi kalau saya tak pernah diberi, katanya. Toroh bapa on marsampang, "Anakku, sinilah dulu, Pak. Kutanya dulu kau. Apakah kau pernah meminta?" Itu jawaban dari bapak ini. "Apakah kau pernah meminta sama bapak atau mama dan tidak diberikan?" Diam anak ini. Diam anak ini. Artini nasiam hasoman, memang na mangindo do ibere, kan ai do. Na mambutuhkon do ibere. Sedangkan banta bani jolma pe domma sonai bani keluarga nongkan ai. Bukan bapak itu tidak mau memberi, tapi lang ipangindo. Berarti beres, kan ai do. Anggo ipangindo ibere. Nah. Sedangkan jolma pe domma sonai, apalagi Naibata sibotoh uhur. Makanya Dia mengatakan, "Mintalah, maka kamu akan mendapat. Carilah, maka kamu akan jumpahan. Ketuklah, maka pintu akan dibukakan." Itu firman Tuhan loh. Yang mengatakan kepada kita, seorang percaya harus tahu meminta apa yang dia butuhkan. Dan memang ai do tugasta nasiam hasoman. Berdoa meminta apa yang kita butuhkan dalam kehidupan ini, selesai. Itu tugas kita, pekerjaan kita. Selebihnya tugas Tuhan. Makanya kita jangan memaksakan harus seperti yang kita mintakan itu dikasih oleh Tuhan. Itu wewenang daripada Tuhan. Ai horja ni Tuhan ma ai. Adong do jok ni ai, batasni. Bani na mangindo do hansa hita patugahkon. Saut atap lang saut ai ijalo hita, lang urusanta be ai. Urusan ni Tuhan ma ai. Tapi ingat, ingat, itangihon Tuhan do tonggonta. Tangi do Tuhan bani dilo-dilonta. Buka nasiam lobei Jeremia 33 ayat 3. Jeremia 33 ayat 3, buka hita lobei. Nah, au ge tido husobut on nasiam hasoman, on ma nomor telepon ni Naibata da. Sidingatonta. Unang lupa on. On ma nomor telepon ni Naibata, lang telepon pacar da, anggo denggan ma anak boru. Ataupun pamili, lang. On ma telepon ni Tuhan, 333. Wah, angka 3. Trinitatis. 333, Jeremia. Dilo ma ahu, jadi balosanku do ho. Ai ma nini. Na isuruh hita mandilo, martonggo, patugahkon. Unang i dia ai, unang ikomentari ai. Ai do hansa na ibere hakta. Setelah kita berseru, berdoa, mandilo goran ni Tuhan, marsuhutan hubani Tuhan, dob ai, ia ma. Wah, artini nasiam hasoman jangan kita langkahi itu. Dan ingat, dikatakan di sini, tangihononku do ho. Artini lang ongga lang itangihon Naibata tonggonta sasintong. Itangihon marbeda do pakon ikabulhon kan ai do. Nah, ibere. Ai urusan ni Tuhan ma ai. Sedangkan jolma in pe geli do pasal on, bijaksana do ia. Ibotoh do aha na porlu bani niombahni na mangindo. Iya kan? Kan ada nasiam i rumah. Nah, lang asal mangindo ibere songon nangkin ai sianggian ai. Molo ipangindo piso ibere do homa. Na membahayahon lang. Kita bijak juga. Kalau memang itu berguna, kalau itu penting bagi dia, anggo sosok do ai bani, pasti do bereon. Anggo lang sosok, irome do ai. Tapi sedo na lang, itangihon, ibere. Tapi unang lobei. Alani memang jolma on ai do na gati tene. Malo. Anggo pala ma doposi manjalo ia, lang roh dearni pangabakni, lang roh dearni haporsayaonni. Bahatan do jolma on, anggo dob ibere, mintor lupa. Bahkan bahat do halak na mandaoh use hubani Tuhan. Lang ipake ai na laho membangun haporsayaonni, membangun rumah tanggani, membangun goluhni, relasini hubani Tuhan. Tapi justru merusak hubunganni pakon keluargani, hubunganni pakon Tuhan. Nasiam hasoman. Anggo sonai ai do lang bereon ni Tuhan ai. Tapi yakin do au nasiam hasoman, sedo na lang itangihon. Ai ma so dong do istilah ni hasomanta on, sipata lang taririk hita jiwa-jiwa ni harismatik on. Ihatahon irome lobei nini, paima tu, tunggu dulu. Dong tolu jawaban ni Tuhan kan. Ibalosi, langsung ibalosi, na paduahon, tunggu dulu. Baru na patoluhon aha nini? Tidak. Mapuras tudu hita mangkatahon na sonai. Lang sonai haporsayaonta anggo lape ijalo hita. Lape pas panorangni. Waktu kita dengan waktu Tuhan berbeda. Kan ai do. Rancanganta marbeda pakon rancangan ni Naibata. Sura-suranta marbeda pakon sura-sura ni Naibata. Itu harus kita pahami. Tapi ingat kata Yesaya itu, 55. Rancangan, ya Jeremia, rancanganku bukanlah rancangan kecelakaan, rancangan hamagoan bani goluhmu, tapi adalah rancangan damai sejahtera. Ai ma rancangan ni Naibata, na padearhon do tong Naibata. Pos ma uhurta pasal ai. Lang rancangan hamagoan, na laho mambaen hita maseda, lang nasiam hasoman. Ya. Mambaen madear do. Tuhanta ibagas haganupan ai. Ia hita ganupan do sab na hinaholongan, na mangihut silatahononku domu bani tonggo on. Ada juga orang sekarang dengan mudahnya mengatakan, "Pendeta, bagaimana sih yang disebut dengan doa yang benar?" Nini homa. Husungkun ma nasiam lobei, adong do tonggo na dear? Oh? Kalau kita sebut ada doa yang benar, berarti adong doa na lang benar. Benarkah itu? Tidak ada doa yang benar, tidak ada doa yang salah. Semua doa sama. Yang salah adalah orangnya. Baca nasiam lobei 17 ambilanta i, baca nasiam lobei. Aha do ihatahon ijai? Ayat 17 i. Oh, no, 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 no. Ayat 16. Terus? Sahali nari, na margogoh tumang do pangkorhon ni tonggo ni, iya, tonggo ni halak parpintor, halakni do porlu pintor. Jadi dos do tonggo ni na lang sintua, na lang samas, pakon tonggo ni sintua ampa na lang sintua. Dos do homa tonggo ni nasiam haganup pakon ase tonggo ni pandita. Ya. Age pe pandita da manonggohon, belum tentu bisa, apa namanya itu, malum na buritan on. Tapi boi do homa ni sada halak dakdanak sekolah minggu martonggo, manonggohon ia, malum ia. Jadi berarti lang bani tonggo ni ai, tapi bani halak ni ai. Ya, jadi on do porlu ipareksa hita. Ise do halak na pintor na ihatahon ni ijon, nasiam hasoman? Ise do halak na pintor ai? Halak na pintor na maksud ni ijon, nasiam hasoman, ai ma ni halak na menyadari dirini halak pardosa. Dob ai roh ma ia mansopotkon dosa ni ai hubani Naibata. Ase hasintonganni iahapkon adalah karena anugerah, halani sibere-bere, halani idop ni uhur ni Tuhan semata do. Iahap ham do idop ni uhur do goluhmu? Ai ma na pintor ai. Jangan ada di antara kita yang menganggap sepele tentang hajongjonganta. Na menganggap diri benar, menganggap diri sintong, menganggap diri lebih daripada yang lain. Seperti siapa? Iya, seperti Parisi ni halak Jahudi ai, yang selalu menganggap dirinya berbeda dengan, iya, terima kasih ma Tuhan, lang dos au pakon sidia, si pemungut cukai ai nini. Terima kasih Tuhan, lang sarupa au itompa Ham pakon halak na legan ai. Seolah-olah dia lebih. Itu sama dengan sombong rohani namanya itu. On ma na lang parpintor ai. Sonaha pe tonggo ni Parise lang tangihonon ni Tuhan, nasiam hasoman. Lang parpintor halak na sonai ai. Anggo parpintor, itandai do dirini. Aduh, Tuhan, ibotoh Ham do pardosa do au. Tapi hubotoh do Tuhan, Ham porsaya do au, paridop ni uhur do Ham, ampuni Ham ma. Ai ma setiap kita berdoa, Bapa Inang, jangan lupa mohonkan dulu kelayakanmu di hadapan Tuhan. Pangindo lobei ase layak ham roh hu lobei. Pangindo lobei ase talup ham roh jongjong i lobei ni Tuhan martonggo. Ulang pajago-jagohon i lobei ni Tuhan. Anggo i lobei ni jolma boi do ham pajago-jagohon. Iya kan? Nah. Tapi anggo i lobei ni Tuhan jangan unang pajago-jagohon. Anggo nini sobut ai dia bani si Salomo ai merendahkan diri. Manowot, maraha do goranni ai. Aduh, bahasa Indonesia ini mau nunggu lagi. Berlutut di hadapan Tuhan memohon. Wah. Ase iampuni nini bani tonggonta on. Baru pe margogoh ma tonggo ni halak na porsaya i. Halani domma isasap dosani, domma benar ia i lobei ni Tuhan. Ipasintong Tuhan in ma ia, ipatalup Tuhan in ma ia. Tonggoni pe itangihon ma nasiam hasoman. On do na ihatahon ni ambilanta on. Na mangihut, sola tahononku domu ambilanta sadari on. Bani ganup kehidupan goluhta on, pargulmit ni goluhta on, totap mamuji Tuhan, pasangapkon Tuhan. Anggo sanggah manaron, dingat ham, adong do Tuhan. Ulang ham kahou. Dingat ham, dohor do Tuhan i. Ulang ham magou. Ulang mandolei. Ulang mandolei, ulang putus asa. Adong do Tuhan in. Dia hanya sejauh doa. Pangindo ma gogoh. Mintalah hikmat dari Dia. Minta pertolongan dari Dia. Minta petunjuk dari Dia. Dohor Dia, na bujur do Naibatanta ai. Allah yang baik, kata orang. Allah yang baik, dekat sekali sama kita. Sari bani goluhta on. Janah sanggah marmalas ni uhur ham, dingat ham. Malas ni uhur ai roh humbani Tuhan in do ai, bersumber dari Tuhan. Ase halani ai nini, dodingkon ham ma doding puji-pujian hubani Jahowa. Ulang songon buei halak, han domma sanggah malas ni uhur ai lupa martonggo. Janah on do ongga hutegor sada pimpinan majelis jemaat banta i Jakarta on, baenkon nasiam da. Anggo laho mangan, martonggo do. Tapi dob mangan i pesta pernikahan atau pesta aha pe i gedong, lang pala martonggo, terus langsung masuk acara itu semua. Wah. Ai horja ni aha do horjanta on ni? Tapi lang i gedong ai husobut. Horja ni Karisten do, tap horja ni sipajubegu-begu. Anggo horja ni Karisten do on, berdoalah. Tadi kita buka doa kita, doa makan itu dengan berdoa. Kita ujungi dengan doa, baru masuk hubani acara mangihut, baru terakhir ni ai use ma martonggo kan ai do. Kenapa kita alergi itu? Ataupun kenapa kita, ya, tidak mau menunjukkan doa itu yang penting dalam kehidupan ta on? Masih mabiar hita, masih marayo. Itu tadi, mungkin belum tertanam, belum memahami doa itu sebenarnya di dalam kehidupannya. Padahal itu yang utama. Dob ai na mangihut nini bani ambilanta on nasiam hasoman. Anggo adong na buritan. Anggo adong na buritan nini sobut. Idilo ma sintua. Ai do nini kan? Idilo ma sintua. Ya. Hape anggo bani aturanta sasintongni lang idilo sintua da, irohi sintua do. Artini sintua do marrohi. Ai mase sintua on ya, nasiam calon sintua, sintua on, kawahkon nasiam da jemaat in da. Anggo adong na masalah ni roh nasiam, lang pala idilo. On bani panorang ai do on, bani si Jakobus, anggo sonari lang be sonai. Hita do marrohi. Ai ma sada halak sintua parjumatanganan, kalau dia tidak tahu apa yang terjadi di dalam parjumatangananni, rumah tanggani, lang sintong be hasintuaonni ai. Maaf, santabi. Ya. Idah hita nasiam hasoman. Tapi lang ai pala penekanan ni ambilan on, na porlu ijon aha do? Ternyata nasiam hasoman, doa persekutuan itu juga, persekutuan gereja itu sangat penting. Lang sungkup pitah ham manonggohon dirimu. Lang sungkup pitah ahu manonggohon diringku. Ningon do diloonku, patugahonku. Ya, ai ma hasoman sahaporsayaonku ibagas salon ai ma juak-juak ni Naibata. Hamba Tuhan. Sintua. Ningon diloonku do ai. On ma nasiam hasoman, artini memang porlu tumang do perananta lo parhorja ni kuria on. Lang pitah manonggohon, tapi sekaligus laho membimbing, paingatkon sidea ibagas haganup hahuranganni. Janah memang hita pun ipaingat bani dosa, ulang termuruk, meringis hita on. Ganup do hita pardosa. Jadi do pai tonggohon sintua ai ma. Sambil ioleskon ma nini minak ai, ope porlu do sipatorangon hubanta on. Seolah-olah penekanan ni horja ni sintua ai bani minak urapan ai. Bukan. Minyak itu tak punya khasiat. Tak ada mistiknya itu. Tak ada kuasanya itu. Anggo sanggah na buron ai bani panorang Jakobus, itu adalah minyak zaitun itu. Minyak yang menyegarkan itu. Lang adong kuasa ni ai. Tapi ihatahon ijon, martonggo ma sintua i, tonggohon ma ia, janah ioleskon. Itu artinya nasiam hasoman, anggo dong hita na boritan, paima borhat hu rumah sakit contohni, parlobei do hita maningon martonggo manonggohon na boritan ai hubani Tuhan. Segala sesuatu dari awal doa. Itu yang utama. Paima iangkat hu rumah sakit, paima ipangan obat na hambir rumah sakit, martonggo ma ia lobei. Ai do artini ai nasiam hasoman. Baru ipangan ma, ioleskon ma minak ai, ipangan ma tambar ai, gabe margogoh ma tambar ai pasu-pasu Tuhan. Gabe mangkorhon hamalumon. Jadi totap do Naibata sumber ni hamalumon ai nasiam hasoman, lang minyak urapan ai. Ase ulang marlumba-lumba hita manjalo minyak urapan hubani si X. Lang husobut ise goranni, nasiam ma mamboto ai. Itu sesat. Tak ada punya kuasa itu minyak urapan. Yang punya kuasa hanya Dia. Hanya Dia. Siapa itu Dia itu? Iya, Tuhan kita itu. Ya, jadi halani ai nasiam hasoman, jangan kita salah-salah memahami. Tadi unetoh hita tonggo na pintor, tonggo na dear. Dear do haganup tonggo i. Na padua nang ianggap hita bahwa minyak urapan ai na marpunyai kuasa, tidak. Tonggo ai do, Tuhan ai do anggo na markuasa. Nah, misalnya sambil martonggo, ioleskon ma ai, malum ma. Iya, jadi artini nasiam hasoman, marhiteihon ni ambilanta sadari on, iboto hita ma penting ni tonggo ai. Yakin do ahu mulai sonari, ganup ma hita mempunyai komitmen yang baru. Bahasa kehidupanku tidak terlepas daripada doa. Mulai hari ini saya mempunyai komitmen yang baru, gabe goluh sipartonggo hubani Tuhan. Amin. Itulah yang diinginkan oleh Tuhan. Apalagi nini bani topikta ai. Na margogoh tumang do tonggo ni, lang aha do ni topik ni ai. Markuasa do tonggo ni halak parpintor. Markuasa do tonggo ni halak parpintor. Idah hita. Ija do kuasa ni tonggo ai adalah di dalam doa itu. Jadi, domu hujai nasiam hasoman, saya percaya, saya yakin, melalui firman ini sudah ditanamkan, sudah diajarkan, sudah dinasihatkan kepada kita bahwa kehidupan orang percaya itu tidak terlepas daripada doa. Awali dengan doa, berdoa terus, dan akhiri dengan doa. Dengan demikian, maka hidupmu benar di hadapan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang sudah menyapa kami pada saat ini. Kau mengingatkan kami bagaimana supaya kami sebagai orang percaya benar-benar sebagai orang yang mencintai doa. lang terlepas bani goluh nami Tuhan, na martonggo hu Bamu. Maningon markomunikasi do hanami tongtong bani ganup pardalanan ni goluh on, baik pada waktu duka, baik pada waktu suka, baik pada waktu sedih, maupun pada waktu tenang, harus di dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Kiranya kami sudah memahami itu semuanya. Bani panorang on Tuhan, martonggo do hanami hu Bamu. Ididah Ham do Bapa, keluarga na hinaholongan ni uhur nami, na ibagas pusok ni uhur, Bapa Morgan Purba, Inang Ervina Saragih, marhiteihon ni parujung goluh ni Bapa Januarinson, orang tua na hinaholongan ni uhur i tongah-tongah ni sidea i Siatar. Sonai homa Tuhan, pusok ni uhur ni keluarga Jabirdin Tuaraja Purba, pakon Inang Imelda Sumbayak, bani parujung goluh ni orang tua na hinaholongan ni sidea i Pematang Siantar. Janah mulak do sidea Bapa hu Siatar bani panorang on. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mangapoh. Ham do na mambere gogoh. Ham do na mambere semangat bani sidea, bani parsirangan pakon orang tua on. Ase boi sidea Tuhan margogoh, tarapoh, terhibur, tabah manjalo na masa on. Tuhan Jesus, itonggohon hanami do homa sonai holi parmulak ni sidea hu Jakarta on, ase Ham ma tongtong homa na mangkasomani, na padaohkon parmaraan, padas Ham use sidea Bapa, Jakarta on ibagas na sehat, janah boi hanami use beribadah bersama, beraktivitas bersama i tongah-tongah ni kuria-Mu ijon. Janah sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani na hinaholongan ni uhur nami, ai ma na ibagas na hurang sehat, dong sidea on na ibagas pemulihan, dong homa sidea on Tuhan na sedang berobat, adong homa sidea on Tuhan na sedang irawat i rumah sakit, halani parnaboriton ni angkula. Tuhan Yesus, kami hanya berdoa kepada-Mu Tuhan. Kami percaya jamahan Tuhan adalah jamahan yang luar biasa. Jikalau Tuhan berkenan menjamah mereka ini, mereka akan mendapatkan kekuatan, mereka akan mendapatkan semangat, dan mereka akan mendapatkan kesembuhan. Kau lihat Bapa, jamahlah mereka ini. Inang Febranita Purba, bagas proses pengobatan. Bapak Polen Saragih, ibagas perawatan di Rumah Sakit Permata Pamulang on. Grace Payola Siahaan, na ibagas pemulihan. Bapa Situar Gaimson Saragih, na sedang ibagas pemulihan. Bapa Situa Oksen Saragih, na sedang ibagas perawatan, pengobatan i rumah sakit i Medan. Informasi sedang ibagas ruang ICU. Inang Setminar Simanjuntak, na sedang ibagas pemulihan i rumah. Bapak Henry Purba, na ibagas pemulihan. Inang Sarlina Purba, na ibagas pemulihan. Tuhan Yesus, jamalah mereka ya Bapa. Berkati, pasu-pasu Ham haganup tindakan ni para medis, dokter, perawat, obat na ipangan sidea, ronsi ganup perawatan-perawatan ni keluarga pe. Ase marhiteihon ni ai Tuhan, boi tongon sidea jumpahan gogoh, janah jumpahan hamalumon. Janah sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do age haganup kuria-Mu na adong i GKPS Pamulang on. Na sonari Bapa sedang ibagas berbeban berat, pergumulan. Boi do terjadi Tuhan halani pangkorhon ni Covid-19 na so nindokahni. na bisa mempengaruhi situasi keadaan ni kehidupan rumah tangga, kehidupan perekonomian, bahkan kehidupan sosial ni sidea, Tuhan. Pitah pangurupion-Mu do, Bapa, na boi pamulihkon in. Pangurupion-Mu do na boi mapamalumhon in. Tuhan Yesus, jamah Ham ma haganup rumah tangga lepas rumah tangga, pribadi lepas pribadi. Bani ganupan pergumulan ni sidea bere Ham solusi, jalan keluar. Ase marhiteihon ni ai, Tuhan, gabe iahapkon kuria-Mu on ma tongon, na dohor do Ham i rumah tangga ni sidea, ibagas pargoluhon ni sidea. Bani hurang lobih ni sidea martonggo hu Bamu, Tuhan, ampuni Ham, salpuhon Ham, patalup Ham tongtong sidea ibagas na paondoskon, padaskon pangindoan ni sidea hu Bamu. Janah sonai homa, Tuhan, age pemuda-pemudi nami na ibagas panorang on sedang mencari pekerjaan, Tuhan, campur tangan ma Ham, bastu ma Ham, urupi Ham, Tuhan. Patuduhkon Ham ija do sidea na boi mangabdihon ilmu, keahlian na dong bani sidea, janah sekaligus na gabe sumber mata pencaharian ni sidea ijai. Tuhan, holong ate-Mu, Bapa. Porsaya do hanami sai tong ibere Ham kesabaran, ibere Ham malas ni uhur hubani pemuda nami on, ipargogohi Ham sidea totap. Janah sonai homa age sidea na sedang mencari jodoh, pasangan hidup. Itonggohon hanami, Bapa, sai jumpahan ma sidea marhiteihon ni idop ni uhur-Mu. Janah elek hanami, Tuhan, ulang palopas Ham, ulang paturut Ham niombah pemuda nami on manadingkon Ham halani pernikahan, pasangan hidup ni sidea. Tapi hot ma sidea Bamu, iboan sidea hu Bamu hidupni pakon keluargani. Janah sonai homa, Tuhan, itonggohon hanami do jemaat-Mu na marmalas ni uhur bani panorang on marhiteihon ni ulang tahun ni sidea. Ulang tahun partubuh, kelahiran, sonai homa age pakon ulang tahun perkawinan. Ulang tahun kelahiran. Malas uhur nami, Tuhan, anggo domma itambai Ham umur hubani na hinaholongan ni uhur nami on, Bapa Sintua Andi Thomas Damanik, Bapa Bob Morgan Purba, Hokken Afandi Saragih, Imelda Herawati Saragih. Tuhan Yesus, anggo domma ibere Ham umur hubani sidea, tambai Ham totap hikmat na humbamu, ase semakin hari semakin berhikmat sidea on, semakin hari semakin dekat hu Bamu, semakin hari semakin memuji, memuliakan Engkau. Pasu-pasu Ham haganup aktivitas ni sidea, atap aha pe na ihorjahon sidea, Tuhan, sesuai hubani harosuh-Mu, gabe pasu-pasu malas ni uhur ma in. Janah sonai homa, Tuhan, age hubani na hinaholongan ni uhur nami na marulang tahun pernikahan atau perkawinan, ai ma Bapa Sintua Andi Damanik, Inang Dian Aristi Purba. Tuhan Yesus, berkatilah rumah tangga mereka. Sebagaimana selama ini, Tuhan, Engkau tetap mempersatukan mereka di dalam kasih Tuhan, memberkati keluarga mereka sekarang juga, ke depan juga terlebih. Mereka akan semakin Engkau berkati, Bapa. Ikat mereka di dalam kasih. Ikat mereka dalam kasih yang daripada-Mu, supaya rumah tangga mereka ini tetap harmonis, tetap satu adanya. Tuhan Yesus, porsaya do hanami, Tuhan, pasu-pasuon-Mu do sidea on i tongah-tongah ni parrumahtanggaon ni sidea. Bani na hurang lobih sidea, Tuhan, mangkagoluhkon parrumahtanggaon ni sidea sadokah on, ampuni Ham haganupan in. Salpuhon Ham ase talup sidea tongtong, Bapa, i lobei-Mu. Tangihon Ham tonggo pangindoan ni sidea. Holong ate-Mu, Tuhan. On ma tonggo nami, buei ope na sihol sipangindoan nami. Tapi ondos hu Bamu ma, Tuhan, pangindoan nami, ibagas Jesus Kristus, Tuhan, Sipaluah hanami. Amen. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, das ma panorangni hita laho manggalang, mangondoskon ucapan syukurta hubani Tuhan Naibata, tapi paima ipatumpu hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na pansing. Ase sonari, patumpu hita ma galanganta. Persembahku ini, ku ingin Engkau menerima korban syukurku melalui pujian. Ku bawa kepada-Mu, oh Tuhan, persembahku ini. Ku ingin Engkau menerima korban syukurku melalui pujian. Takkan pernah ku bawa selain yang terbaik, yang harum dan sejati di hadapan takhta-Mu. Yesusku, terimalah korban syukurku ini, yang mengalir di hatiku sebagai persembahanku, yang mengalir di hatiku sebagai persembahanku. Riap ma hita jongjong. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Bere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binere-Mu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangannami sibou i lobei-Mu. Bahen hasangapon-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, janah sai lambin panganda Ham holong ni atei-Mu hubannami, Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus dodingkon hita. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bani goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangahap. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Sebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta ganupan.